zuɣusuŋ ni tabila Gbubi amiliya ka tuzo paɣa la Miri ka a zaŋ nyintaali zaŋ gbubi o Domini nyin nyɛ walijira Amiliya ka taali N daliri, n daliri Ka bondali ka yɛn nyɛli Bondali ka yɛn nyɛli N daliri, n daliri Yaa ti Duuma Naawuni Bondali ka yɛn nyɛli N daliri, n daliri Ka bondali ka yɛn nyɛli Bondali ka yɛn nyɛli Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta'ala wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Sallu ala nabi. لا إله إلا الله إلا وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير آمين وعلى وزان وبركاته وهو كل شيء عليم آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز سمعنا الله علينا وكينا وكنا عذاب السموم سمعنا الله علينا وكينا وكنا عذاب السموم إجاء الفاتحة فاتحة ألم نشرح قل هو الله قل هو الله ومن من القرآن ما هو شفاء ورحمة وللمؤمنين ولا تزد الظالمين إلا خسارة سبحان ربك سبحان ربك رب ما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الصلاة على النبي Jama'a Naawuni di n-ti suhu. Ti ma bia maa aliheri yɛltɔɣa ka o yɛli o maa zaŋ na maa to ni o malila o bipuɣimbila ni o zaŋ ti fi sabilillahi. Dinzuɣu di niŋ ka nyɛ ŋun bɔr o Naawuni zuɣu ni Anabi zuɣu. Nyin yɛli, Jɛmaa mi yi wum ni yɛri maa bee? Ti ma bia maa ni o malila o bipuɣimbila ni o zaŋ ti fi sabiilillahi. Di zuɣu nyin do so ŋun bɔr o Naawuni zuɣu ni Anabi zuɣu, nyin wuhi maa. A ma ti ŋun ŋuna din bi doli lala, di zuɣu ka ti yɛli a yi bɔr o Naawuni zuɣu ni Anabi zuɣu maa, a ni tooi yɛli. Afa na be suhu. Ehe yawa. Tɔ, yɛlimaŋli man gba zaa sani n-nyɛ ma yi ŋɔ ka n gba kana yi ŋɔ. M mi ni kana maa yɛlimaŋli afa n-ka paɣa. O mi ni yɛli shɛm maa di niŋ ma nyaɣisim pam. Man gba nyɛla ŋun ni tooi guui o, to m bɔri o bia maa. A bɔri o bia maa? M bɔri o. A bɔri o ni Naawuni zuɣu? Afa m bɔri o. Astakbir! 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 Tɔ, Afa Abukar, ti nya zuɣusuŋ domi ti ma bi yiɣisi zani. O mi gba nyɛla musulimi ni o bɔri paɣasarili. M puhi ka paɣi pam. A tu? A tiya? N tiya. A tiya? N tiya. Afa ni o tiya. Balima, Naawuni yi saɣira, jiŋ ŋɔ dahali barika, n gba taɣi nuhi ayi deei. A deeya. M balima, n taɣi nuhi ayi deei. A deeya. M balima, n taɣi nuhi ayi deei. Sallu ala nabiyil karim. Amiliya, ya pumpɔŋɔ ti naagi amiliya. Oi, pɔna n daa bi tɛhiri ni amiliya ŋɔ ni niŋ. Zamaatu maa daa yiɣiya din ni, man daa birim mi gba. Man daa tɛhiri ni kaman ai ka di zaa ti ku nyɛ soochi zaŋ ti ti. Ba ŋun ka problem shɛli. Ka chɛ amaa ma ŋun ka problem. Ŋun ni ku bɔri shɛli ku nyɛla amiliya ŋɔ. Wei ti mi naai. Pumpɔŋɔ dimma n-kpalim bee wula? Oi! Nabi zuŋɔ yaa a mi bindiri bɔ ka a yɛn niŋ ŋɔ? Bindiri bɔ ka a yɛn niŋ ŋɔ? Ai! N ku bɔri ni a maŋmaŋ yɛli ma a yɛn niŋ ma bindiri shɛli. Ka chɛ n yi kpɛrila n so yɛn kabina m bɔri ni o kana ka bindirigu maa ka o maŋmaŋ tɛsi ka baŋ ni woi. M bɔri mi ka a ti dili ka kɔŋ kundi ka kpalim di yila maa. Yoo. Woi po Naawuni zuɣu jama a nyɛ dakoya. Naawuni jahannama ni ka ŋun ku bɛla. Gbunni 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 maa gba ka di yi zuɣusaa. Ai ai ma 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 pumpɔŋɔ man so wa. N bɔŋɔ ni ʒiya ŋɔ ma ma lan pa dakoya. Ai ai n ku chi ma dakoya ŋun yi kpi ka ka ni ʒiya ŋɔ kpi di yɛn chaŋ ti sɔɣi ma ka kana ti di n naai ka naan zaŋ dakoya maa mi chaŋ ti pi. Yi bɛn sɔɣi o yi yɛn pii o. Naawuni ŋun ni bo paɣa ŋun bo m paɣa ka kpana woi. Paɣa yɛla paɣa yɛla paɣa nyaɣasi pam po Naawuni o daa ti ti yɛri o ka dakoya o gba bi buti ok niŋ bindirigu maa ka n chaŋ ka kana yaa nyɛ n chaŋ ka kana amaa dom Naawuni di chɛ ka bindirigu maa ka n kana ka di bi niŋ o chɛ ka bindirigu maa ka di mali yaa ka maŋmaŋ yaa dili ka Izzatu. Na ku yimina ni nti ʒini n-vuhi biɛla ka naan yiɣisi bɔŋ ni yɛn gbaai shɛm. Tɔ! Di mi ni niŋ shɛm maa, biɛɣu ŋɔ n-neegi binshɛɣu kam din yɛn niŋ la di ni yɛn di ni yi bi yi n-zo n-gili n-chaŋ ti bo ti ni yɛn di shɛli na n-kɔŋ ti ni ti paai ka ti bi mi ti ni gbahiri shɛm. Dinzuɣu ka n kuli yɛn boli a na nti yɛl a ka yiɣisi n-kpe soli ka labina. A wumya bee? Dinzuɣu nyin ku malimali duu ŋɔ ka n yi ka kana. A wumya? Ami, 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 ami. N daliri, n daliri, ka bondali ka n yɛn nyɛ li, bondali ka n yɛn nyɛ li. N daliri, n daliri, yaa ti Duuma Naawuni, bondali ka n yɛn nyɛ li. N daliri, n daliri, ka bondali ka n yɛn nyɛ li, bondali ka n yɛn. Merashat. Merashat. Ti ma bindirigu na ka n di. Ti ma bindirigu na ka n di ka a yuuni ma la. Maa yɛn a chaŋ ka kana. Nyɛ kaman n kuli maa. N yi ka kana ka ni yɛn yi ka kana a bi duɣiri zaani. Binshɛɣu kani. Binshɛɣu kani ka a bi duɣiri zaani ka n ka ti di. Yisima, yisima, yisima. Ti ma bindirigu na ka a ni binshɛɣu ka duu. Wula binshɛɣu ka duu? Yiɣisimi n tooni yiɣisima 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 chim o ku deei n laa zuɣu chim chim Ka lihiri ma na don bi baŋ a yɛla maa waya. Tuma tum waya Duɣuli maa. So tuma maa n-nyanda din saha ka a bɔri ni n sɔŋ a. Mana maa ka yɛn yaa ka chaŋ kamantoosi maa mini alibasa ka mele maani buɣim. Ka ŋɔ zuɣu ka a niŋ a pini polo lala ka n ko n daa beni ma maa n-daa tum suu maa bala. Suu maa be a Duuma Naawuni, n suhir a mi ni a mali n deeyibu ŋɔ ti ma. Duuma Naawuni, n yi daa ŋɔ, o na ʒi n-yihi ma hal shɛli zuŋɔ daba ayi o ni pili ma hal shɛli yihibu maa. Duuma Naawuni, n suhir a mi nyini yɛn mali dundɔŋ ŋɔ ti ma ka m beni. Duuma Naawuni, n suhir a ni a chɛ ka m mini o halli ka di kana ti niŋ zaɣ yiŋga, ka gu ti alizin biɛɣu ninsal sheetɔɣani, sheetɔɣani maŋmaŋa. Duuma Naawuni, n suhir a ni a gu ti ka chɛ nyini n-yɛli ti ni a dabili kam ŋun fabili o fabila ku bahi yoli. Duuma Naawuni, kam yɛn suhi n-zaŋ fabila nti paai so, naɣila nyini Naawuni maa. Duuma Naawuni, n suhir a ni a mali mini doo yili ka o suhu labina ti be ni. Duuma Naawuni, n suhir a mi. Ruka. Rukaya. Wai. Wala ti wula m-bala. Wula. Wala ti wula m-bala. O ka shɛli. Ai wula. Ka shɛli. Ai zuŋɔ dibaayi Naawuni zuɣu m bi nyɛri a viɛnyɛla o. Ka shɛli. A ku bɛn yirigira yiriga shɛŋa Naawuni zuɣu m bi baŋdi a yɛla soli. Ai ka shɛli. Ai di ku nyɛ yɛtɔɣ shɛli nyin yɛli ma nyin di sɔɣili o. Nyama ka yɛtɔɣ shɛli. Ai waari ya tu. Wula n niŋla N binshɛɣu. kum daan ku bo na Rukaya Rukaya Rukaya. Hali mani. Rukaya ni kpi yuma ka ʒi maa zaa ha. Ai. Ka a ʒiya ka boond o yuli. Mani. Ai waari ya tu Naawuni zuɣu di ku nyɛ yɛtɔɣ shɛli m-be nyin yɛlim ma. Ti bi ʒiɛhira ka waai ti kpɛma ti bi Ai ʒiɛhira a ka. bi yɛli ma di nyaaŋa yɛtɔɣ shɛli ti doli Ai. nyin di yɛn niŋ bi yɛl a o. Ti kpɛma ti bi ʒiɛhira ka wum. Ai tɔ man yɛl a mi. Bɛ ni ŋmari ŋmana maa n di naɣ paɣa n maandila ŋmana. Ka a booni Rukaya Rukaya yuli maa fa. Rukaya ni kpi di yuma ka ʒi m-bɔŋɔ. Ai ti kpɛma man bi boli Rukaya yuli. Ai tɔ man yɛl a mi. Di nyaaŋa di ti ku nyɛ shɛli kam nyin di yɛn niŋ bi yɛl a. Ti kpɛma ka ti kpɛma ai. A saɣim n suhu pam waariya tu. Ai ti kpɛma ti ka shɛli man pun yaa yi ka shɛli. Nyama ka liri a luɣa ni wula? Ai ti kpɛma. Naawuni zuɣu waariya tu m bi dihi tabili. Eh to garima garima waariya tu. Ai to ama ba ma da. Ai na ga na ce kan so san ba wala kan ni shan ma. Ai. Na zo kai ai kan na to ko shan ma na zo ai. Man farsura ma. Ai na zo chella. Ai. To shan ma. The dates were wrenching the plans. Your whole life was about to change. You were about to jump the broom, as they say, and you weren't distracted at all. Your eyes were clamped on. Abida. Abida. Ye kai kambuni. Ni ye ko do ye. Wula kan ya. Me ya che kan yi ka kana kana do do. Ya wunda. Isi jina. Mbe ni ala che kan yi ka kana pa kana do do. Isma isi pa abaji. An ka ti doyi maa a ti ha doo zuɣu ka n zaŋ na yili nyini n je duɣubu hali ti wuhima ni ŋmana paɣaba gba nyin ku tooi paɣi nyin mara a bi wuhira n yaa duɣu maa nyin mara a bi wuhira n ŋɔ nima karabi ma yɛn zaŋ na n ti duɣuri dihira shee biɛɣu ni ni nya maa nyɛ duu n kana ti doyi yuya. Sizani. Ya Sizani. Roma. N fali. Wula m-bala. Wula. Wula. Rashad, wula wula kan bɛ ka. Bansoro. Kan da lamba cha. Bansoro. Ya ni labna ni Cha labna ni labna ka ti nyɛ. Bansoro. Ni labna. Mama ya. Bansoro Rashad. Zamba kan wa. Bozo ka ti laɣa tab zɔri maa. Chan waha, chan waha binshɛɣu. Bansoro. Chan waha. To zaŋ zali, zaŋ zali, zaŋ zali. Bansoro zaŋ zali. Wula ka di kana. Zama Rashad. Rashad. Bansoro. Cha ti bo malibu tili. Bansoro. Zama. Zama ai kai ban so zan ma zan Zama. ma Zama zama zama. Rashad ban so cha Zama. cha ti go mal kai ai so Mo ya dan chan chan. Rashad zan ma zan ma umma ban so zan ma ko ka ta ta zuwa An ga yi ka. ka yem billahi ka ma ko ka ta An ma shi. Ndalere, ndalere, ka bondal ka yenyele, bondal ka yenyele. Ndalere, ndalere, ya ti duma naawuni, bondal ka yenyele. Ndalere, ndalere, ka bondal ka yenyele, bondal ka yenyele. Ndalere, ndalere. Ya ti duma naawuni, Amina. bondal ka yenyele. Ka wula ka ya fun jela wula ka wula ka pa sala Din nyɛ duu. dina niŋ lala a yi be duu gba di tu na a yɛn mali a ma shɛm ka domin yi tɛrila ni tooi kpɛna labiga a wo mɛri isima ti chanila shɛli polo kpuɣi maa sariga Ka isima ʒiya ka kpuɣi sariga. to Bee di lan ʒini gba. di lan ʒi ku yiɣisima n bɔri ni ti chaŋ la yɔnyɔŋ malibu na zaŋ pa ka nya Ndalere, ndalere, ka bondal ka yenyele, bondal ka yenyele. Mariatu, n kuya zuŋɔ dabaayi Naawuni zuɣu n bi baŋ a yɛla soli. A ku bɛn yirigi yirigirimi n yɛri yɛtɔɣa yirima yirima. Man mi bi mi a ni laa. Di nyɛla yɛtɔɣa shɛli m beni a yɛri ma mi. Eh? A ni o ka n na ku yɛli shɛli maa m-bala. Bɔ a niŋdi shɛm maa? Mariatu, wula? Ka shɛli a yɛri mi. Yɛtɔɣa shɛli beni yɛn yɛlim ma. Ka a niŋsi ŋun maa gbunni nyɛ dini? Rashad, wula? Alaafee? Alaafee. Ai. Naawuni zuɣu ni nyaa maa n suhu bi paligi. Na. Yiŋ bɛ wula? Na. Wula alaafee? Na alaafee. Ni tuuya pam na de so. Ka nya ni birinda. Ka biyo n ku to gbubo. Ai, ai pahin suɣuro. N ku to gbubo. Di yɛn la pahin suɣuro. A'a. Yɔni ni tuuya pam. Ani gbubo ti paai shɛm maa n gbubo n zan tariga. Ai pahin suɣuro. Zaŋ o mina na gba. Sɔŋ maa suhu tiŋa. Na gba ti lihi o. Sɔŋ maa suhu tiŋa. A gba gbubo yaa n nyɛri n biɛni. Naawuni zuɣu an ba ni n kpaŋ n maŋ gba. Ai Rashad pahin suɣuro. N kpaŋ n maŋa. Naawuni zuɣu ka hali suŋ. An bi yɛn ka bi chana. Bia ŋɔ ka hali suŋ. To anyo ka ni ku yɛri yɛtɔɣa shɛli maa n bala. Nyama o maŋ ʒiya ŋɔ ka alaafee. Na so ŋun nam ma wum ma. Zuŋɔ bakɔi n bala ka m mali o walisiri o ka alaafee. Anyo ka a yɛn naan zaŋ o kulisi na ti ba ni marisa a yɛn pahi ma n Nyama suhu bia ŋɔ saɣim ku duɣi. O ku koyi saɣiri ka di ti pahi ni man sɔŋ o tuma. N yɛn chaŋ tuma ni ni no ni n chɛ ka sɔŋ o tuma. Yaa ti duma la Naawuni. Bia ŋɔ ka bi Yɛri bɔri o. yɛtɔɣa shɛli maa n An bala. bi yɛn ka bi chana. Bia ŋɔ ka bi bɔri o. To zom Naawuni a bi nya o ka alaafee. Maybe yi hala ka o deei maa. Yaa ti duma la Naawuni. A wum yɛbo. O ma ni ku bɔri shɛm Maa gbubi wum ya. yɛbo. Naawuni ni la nya ni la nya yi o. Ni la yɛla ka zaɣisi na ku ŋɔ a ni o diri fiila. Ni la nya yi o. Man daa yɛla. Rashad pahin suɣuro chɛ ka yi kuli. O ma nya alaafee na aga ni kana ka ti baŋ ti yɛn gbaali shɛm. Pahin suɣuro. Ya ti tira man laafee la. O yaa ti duma la Chama Naawuni. chama chama chama. Chama. O Rashad n samli moo ka a yɛn zaŋ yo maa. Eh n samli moo ka a yɛn zaŋ yo maa. Di viɛla Naawuni bɛ mini a sunsuuni. Din nyɛla man niŋ a mali aliheri a ni ti yɛn zaŋ shɛli labisi ma m-bɔŋɔ maa. Oi Wariyatu a ni yɛli bɔ ni daa yɛri a la a ni yɛli din ti bahiri shɛm. Amaa ni daa ku zaŋ a be yili ŋɔ n chɛ a suhuyuriti a ka a niŋdi a ni bɔri shɛm. A ni yɛn zuŋɔ din ti bahindi a bahindi shɛli. Amaa ni ʒiya ŋɔ ka alaafee ka ʒiya maa man bi bɔŋɔ yɛla soli. Biɛhi ku neegi n-yɛri yɛtɔɣa yirima yirima m-booni a yi yuya. N ku booni Rukaya yuli, m-booni Rukaya yuli. Ŋuni n-doya maa? Man daa yɛri a mi. O ni daa niŋ ka a pahi o zuɣu ka zaŋ ti tuma tumbu. Biɛhi ku neegi pirr ayiya. Biɛhi ku neegi pirr ayiya. A bi nya zuŋɔ? Naa chɛ ŋun ti doya ka zaŋ ti tuma tumbu. Zuŋɔ a nya din be shɛm. A nya din be shɛm. Ŋun nama viɛla, chɛliya ka ti paɣimi li. Dr. Fiza Fiza, ha! High level music. Let's go! Darling, a yurilim ŋɔ niŋ kuma. Man be yɔhimma. M bɔri ni n lɛbila Adam ka lɛbi Hawa. Baby, a be shɛm ŋɔ niŋ kuma. Ye be yɔhimma. M bɔri ni n lɛbila Adam ka lɛbi Hawa. Man labalaba, m bɔri ni n ʒirila kayakaya. Yurilim be la payapaya. Ni dee ti bɔri ma boli ma nyama ni n kana. Labalaba, m bɔri ni n ʒirila kayakaya. Yurilim be la payapaya. Ni dee ti bɔri ma boli ma nyama ni n kana. Zaŋla n suŋ o zaasa zaŋ niŋ a nuu ni wayo n yura. Domini a yurilim ŋɔ ni n dima shɛm ŋɔ o yan ku ma ye. Oi, Ajiya kani wa? Ajiya. Jinim na, jinim Oi, Alhaji Samad. Oi, Ajiya. Yi marhabi. Bom na Ajiya. Man tiri ya ma. Ka so jɛlisi. Ʒinima. Yisima yisima. Bala. Oi. Yi so jɛlisi. Arbe wo. Ndemma. Zama la lafiya. Amara. Arbe wo. So jɛlisi. A saɣirimi ka di yi na a ma m-bala maa, a yiŋ dundɔŋ ni m-bala, ka a kana ti saɣiri ka di mali a. Di malila o zɔrila dabiɛm. Ai, m ma, man gba bi bɔŋɔ yɛla maa soli. Di niŋ o lala aʒibu maa. Paɣisaribila, di ŋmanila dabiɛm m-bala, di chɛ ka dabiɛm mali a wumda a? Eh, alahaji m-bala. M bia m-bala. A wumda? A ni ku paana yili ŋɔ maa, a ku lihimi yili ŋɔ zaa. Ŋuni n-su li n-tabili ma. Man duɣi mi zuɣu yili ŋɔ maa zaa. Paɣaba, bɛ niŋ ti fitiina pam. A bi nya kana ka n kɔŋko be yili ŋɔ. O ni yi n-chibi ma, n ko m-be yili ŋɔ. N dɔɣi n kana maa, m puhiya ka paɣi pam. M puhiya ka paɣi pam. N niŋ ni a marhabi. Naawuni chɛ ka a zuɣu deei ti, ka ti gba zuɣu deeg a. Naawuni chɛ ka a mali hal suŋ n-gbibi ka chɛ o ko ka n ku dɔɣi bɛ lan dɔɣi so. Ka o zaŋ ma tahi Maka ka gba chaŋ o buyi m-bala. N-ŋɔ o kana yi ya maa ni maa o boli o yuli la ni tinshee naa ŋuni n-leeri tinshee nintɔɣu ŋɔ ka ti di nintɔɣu n-tali ka o kana ya maa ni nti niŋ maa. Amaa o mi ni niŋ ka nya a maa m-paɣira. Nahamda, tumbɔɣu tumma na. A ni kani maa a bi nya m ma ni boli a yuli. Tumbo ka n tum. Yɛlimi ni tuma Ka daa wum ninvuɣ tinsi ni nya jilima daadam, ka a kana ti ya maa ni nti zaŋ a maŋa n-lɛbi nyinchɔɣiŋgu, ka sokam n-turi a ginda. A ba mi salam daa, di di bi tu ni a niŋ ma lala. Yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ma, n ni yɛn yɛl a din kana shɛm ka n ti niŋ maŋ lala maa, yɛtɔɣ wɔɣila n-nyɛ li. Din kana hali ka n ti kana ya maa polo maa, biɛrim ni takahi n-di ma ka n kpana nini polo maa ka binshɛɣu a yi bɔri ni a nya li ku fama ka nya di zaa hali nti naagi. So paɣa so la yi niŋdimi di chɛla ka ti tuma maa bɛ late di chɛmi ka di bɛ fast anata liɣiri din ŋuna di tuni a niŋ fast din ka ka n piigi a secretary maa din kam kani yi call mi o n yɛli ma ka ti niŋ li awuya ka machines maa ti ku wula ka di di yaai pata di chɛni normal. Ka loori din bala nim maa ba? Ah, okay. So binyɛra maa sakatiri di taɣa taɣa. N bɔri ni ti chɛ ka n ti nya Eh, oh, ma di plan biɛni. Di plan biɛni. Ti ni taai lahabali. Ah, Gajana, ka sakati maa bɔri ŋɔ. Ka sakati, ka wula ka wula ni kana maa di maa di kurisi maa di na yi kpɛ. Pumpɔŋɔ na ka bɛ na kuli yɛli ka ka bɛ na kuli yɛli ka di pumpɔŋɔ maa. Ka bɛ na kuli bɔri lan labi mali duu maa. Di bɔrila service maa, maa yɛ maa n yu moto maa ka service li viɛnyɛliŋga ka pa yi niŋdi maa di chaŋ duu din ti ti problem understand ya di chɛla ka di chaŋ low n bɔri ni di bela high ka tuma maa chani fast. Secretary do so niŋ ka o bili baami ka niŋ na so a yi nyɛ problem a yi yɛri o mi ka o yɛli a wumya ko di zuɣu a bi yɛri ka ti baŋ ni din nyɛ shɛm maa ti chɛri kam na ka di tola n Darussalam mi company ŋɔ maa niriba ni bɔri ti paai shɛm maa even niŋ sokam yɛn kam na ti n gariti zuɣu ti lee bi bɔri ni so lan gariti zuɣu a baŋ la ti yɛn yo shɛli wuni ba maa ti yɛn yola di sɔŋ gari kpe ka di gari kpe kɔbisi ka di be wuni ba a baŋ lala so yi niŋ la yi chɛ shɛm ka ti kpali la n bi bɔri yi niŋdi shɛm maa Mini manager n-ʒiya maa. A N ni la maa wula yɛltɔɣa m-bala? Sai yi bɔri ni ti taɣi shɛba. Hello? Oh, ka wula? Ɛɛh n ku kamina ni n ti watch bɛ tuma maa nya nya din nyɛ shɛm. Ɛɛh ni tim o na next month. Next month ni ti ka o mini Gadana taba. O plan maa polo maa ti daa pun gbaai li north polo. A ku yaɣi gurugu chani kanvili ɛɛh gurugu n-chani ɛɛh bini ŋɔ maa polo ni polo ka sabili ŋɔ polo a ni polo ka ti daa yooi ti yɛn yooi ɛɛh ok n puhiya n puhiya n puhiya Darussalam di nyɛla Darussalam ɛɛhɛ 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 di ka taali di ka taali binshɛɣu kam hali ni chɛ ka di kpe tiŋkpaŋ daani Accra bɛ ni booni shɛli polo Dagbaŋ maa ni be shɛli maa bɛ gba yɛli ni bɛ bɔra din kpe nimaani Ɛɛh puhiya ka paai ok a ku bɔri shɛli kam nyin contact m secretary o n-yɛli ma ok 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 a bi taai loori dibaata tɔ di bela n puhiya n puhiya tɔ ok ok A wum bɛ ni tumdi shɛm maa o chaɣi kom ŋun yɛn servicing maa ni ti tiba ka o niŋli viɛnyɛliŋga ka ti kpaŋ tuma maa ni di kpaŋ do di bi lahi tu ni ti zaŋ machine chaŋ ti yɛn sa wuli ba maa ni ti sa ti a di nyɛla inspection to kpɛ ŋɔ maa ŋuna di ni na be shɛm maa ti bɔri ni ti yoola company ka the whole Ghana zaa mi di yɛla ɛhɛn do n ko ti mini gomnanti nim yi ka yɛn tum maa bɛ yɛn ni bɔri ni bɛ zaŋ li niŋ binshɛɣu kam zaa so di tu ni ti nya ka di mali yaa ti chama ka a ti chaŋ a chaŋ ti zaŋ binyahari maa ni ka bɛ sakari maa chɛri do secretary ni kɔɔli maa ka n zaŋ binyɛra maa ni ok shɛli kam zaa N tizoba ni, yɛlimaŋli ni kpalim ʒi yili ŋɔ ʒi shɛli ŋɔ maa n suhu bi piɛla. Naawuni zuɣu, man suhu kuli bi lan piɛli ka n ʒi yili ŋɔ maa. Ku kpalim ʒi maa, Naawuni, Naawuni zuɣu ka n kpalim ʒiya maa. Nyama, alahiʒi o niriba maa ni kanna yili ŋɔ ni shɛm maa, m bi fiili lala, m bi lali. N yɛn ni n lali Naawuni zuɣu n ŋma m maŋ ʒiri. O ni kpalim be ma shɛm maa, o niriba maa bi bɔri ni bɛ bɔri ma, bɛ ni kana yili ŋɔ shɛm maa, m bi bɔri li. Bɛ mi biɛhi ayi mi bɛ ku ʒi bɛ ni be shɛli polo shee ka bɛ ku lurina yili ŋɔ. Bɔzuɣu ka o tin ya yi yili ka ti ma n gba zaa n yili. Biɛɣu kam mi bi bela yili ŋɔ ni. A dan kaman yɛri ma, a ku, ŋuna a ku kpɛna bee ka o ti ku kpɛna ku ʒiya. M pɔri ni a man suhi bi lan ni man suhi ŋoori mi ni ku kana a fuhibu ka o ti kpɛna ti ʒiya. Di zuɣu man bi mi kaman ni yɛn niŋ shɛm. Ti ni yɛn niŋ binshɛɣu ti ni gbaai ti ni ʒinimi n-gbaai gbaai li ka n waai binshɛ shɛli. Binshɛɣu kaman wula? Ka ti zaŋ o chaŋ ti ku o. Yɛtɔɣa waa ti yɛli ma la, ka ti niŋ wula? Yi man tooi waɣi so shɛli, ka ti so bɛ shɛli, ka ti zaŋ o chaŋ ti ku o. Hankali ka a ti ma maa, n di gbihiri ma amaa kpahimi neema maa, ka bini fɔŋ wula ka ti yɛn niŋ? A nya, m mali ti shɛli ni taali ka a niŋ luɣisi o bindirigu ka o di. Di zaa n-ku bala? Deema, ka di zuɣu ka n ku bɔri a yɛlli maa. Ka bɛ mali di zuɣu n-ku tahi ka n gba ku fiili a yɛlli maa. Hankali paa ka a ti ma maa. A nyɛla. Man ni ʒini dɔni zaɣindi zaɣinli. Balle nti tɛɣiri tɛɣa. Mm. Ai, binshɛɣu kam chɛli li niŋ ma nuu ni. N wumya, a ni ku yɛli ma. Mm. Ni tuma. Ni tuma. Ka wula ni tuma ka a lan puhiri ma ŋɔ? Amara. Yɛlimiya, yɛlimiya, yɛlimiya. Ai, yɛlimiya yɛltɔɣa. Kul yɛlimiya yi ni yɛri shɛm ka n kpɛri na maa, yɛlimiya li. Yɛlimiya. Ti bi yɛli shɛli. Yi bi yɛli shɛli. Yi bi yɛli shɛli, yi ni yɛli shɛli kam maa zaa man baɣila kpe ka wum li. Ai, sala ka ti sa chaŋ a miliya yili ka ti zo shɛba sa ti niŋ binshɛɣu din bi niŋ di fiila ka ti diri maa. Ti bi yɛli yɛltɔɣa Ti zo shɛli. shɛba sa ti niŋ ka yi zaŋ o chaŋ ti. Bee ka lala? A di gbihiri ŋɔ kpahi neega. A ni gbihiri maa, n di bɔrila a gbihibu maa. Di yi ti nyɛla o kpahimi neega a, gbɛngbɛri yɛra ni naa mali laafia, faata laafia. A ni zaŋ a yɛla paagi a yɛm. Man bi bɔri yɛtɔɣ shɛli din damdi n haŋkali bi ti yɛri m ma maa. Ayi, nyini, amiliya bili yoli n-nyɛ. Naawuni ku deei la yi suhu. N deei ŋun suhigu. Naawuni yɛn deei suhigu, a ni kul lahi yiŋa, o ti pali n suhigu maa niya ka naan kana ti yɛn bɔri a yɛm. Man duu ŋɔ pun pali ka lahi ka kpɛbu shee. Ka ŋun ti paai li ti ma. Ka ŋun ti paai li ti ma. N yi pahi suɣulo ka ŋun paai ti ma. Nyini, a ni niŋdi a ku niŋ a barika. Man nyini yɛl o ni a wuhi o so biɛɣu, ka lala ka yi yɛli. Ka nyini yɛl o ni a mi a yɛn zaŋ o doli sochira. Man baɣa ni ka yi yɛri li maa. Naawuni yi ti deegi n suhigu ni labina a yiŋ ti yɛli ba ni m bɔri a. Bɛ mi bi pali. Nyin biɛni di yi pali gba n ku lan bɔhi a shee. Ka polo man duu ŋɔ pun palimi, Gadiana kɔŋko palila duu ŋɔ ka ʒiya maa. Ni taaligu ka n tum. Zuŋɔ zaa ti ni chaŋ maa, o ni di binshɛɣu maa chɛ ka o pali duu ŋɔ. Lala ka m bɔri ni m baŋ saha maa, dinzuɣu m bi lan bɔra. M bɔri ni zuŋɔ o ku yira. A binshɛɣu kam zaaha ka a ni ka yi chani. N-ti pahi ŋun zuɣu. N-ti pahi ŋun zuɣu. Ahe din daa kana shɛm bɔŋɔ. Din daa ku kana shɛm zaa m-bala maa. Lala paɣiba maa zaa ka shɛli bɛ zaa daa doli ma mi niŋgbuni zuɣu. Bɛ daa bi doli ma ni m mini ba yurilim zuɣu. Bɛ daa doli ma ni biɛli shɛli din be n nuu ni maa ka m mali tiri ba, amaa bɛ so bi kpalim, bɛ zaa chaŋya. Din ti chɛ ka n filim maŋ na ti be yiya maa m-bala. Ni n nya n Duuma Naawuni ni yɛn yihi paɣ so polo, ka m baŋ ni o bɔri ma ka zaŋ o lɛbigi m paɣa. Daan shɛli m mini a daa ʒi duu ka n yɛl a ni n chaŋla tuma ni ka kana. Kpe ka n daa guui kani, ka lan yiɣisi n-guui chaŋ ti chɛki n wɛkɛs maa, ka lan kpuɣi lala liiga maa ye n-lan kuna. Ka n kuna ka taai bahi a zuɣu ni n nya a yɛn niŋ shɛm zaŋ kana n sunsuuni, ka a mi ti zaŋ suɣilo ka wum a banim yɛligu ni a ma yɛligu, ka zaŋ suɣilo ka bi kpuɣi li taali. Ka n ti ku lan kpɛrina ka wum a ni ʒiya suhiri a dua ka puhiri jiŋli, ka m bi saɣi ni m paana gba ka a ti nya ma, ka daa zani ni ka ŋmaligi laba. Ka m baŋ ni a nyɛla niriba ni paɣa n-nyɛ dahin shɛli paɣa. A nyɛla ninvuɣ so ŋun ni tooi gbibi zosimli tabili daŋ, ka nyɛ sokam zaaha paɣa n-nyɛ ti daŋ maa zaaha sokam ni ni tooi tim. A di nyɛ ninvuɣ yoli, paɣ yoli, a naan ku zaŋ a kana yili ŋɔ. Bini ŋɔ maa zaaha ni yɛlli kam maa zaa ka so bini n-nyɛ li. Man bini m-bala. Kɔmpini loori shɛli ti ni kpe maa m bini m-bala ka so bini n-nyɛ li. Man dirɛva n-duhiri li maa. Ŋun kana ti yooi puni maa ka ti yina maa man gaida m-bala, m bɔdi gaai m-bala. O ni ku yɛn guli ma shɛm lala ka o guli m ma. Ni kani ka be ni maa ŋuni n-guli m ma ka n kani maa. A ni na kpɛna maa n-chɛ ka o be sambani maa, n yi ku bol o pumpɔŋɔ yɛn guumi na ti zani. O ku kpɛna o mila o ni zaani shɛli polo. Dinzuɣu a gba yi ku bɛ ŋuni yɛn gul a, a wumya bɔ? Di chɛ ka di mali a yɛtɔɣa. Naawuni n paɣiya ni a ti ma pini shɛli. N zaŋdi a nuu sheeri buɣim maa. N ku bɔri ŋun yɛn deegi a kam an kanna. Ɛɛn, na o deegi n bɔri ni yiɣisimi m mali mali n tula kom. Darling, a yurilim ŋɔ niŋ kuma Man be yɔhimbu M bɔri ni n lɛbila Adam ka lɛbi Hawa Baby, a be shɛm ŋɔ niŋ kuma Yeah, m be yɔhimbu M bɔri ni n lɛbila Adam ka lɛbi Hawa Man labalaba, m bɔri ni n ʒirila kayakaya Yurilim be la payapaya Ni dee ti bɔri ma boli ma nyama ni n kana Labalaba m bɔri ni n ʒiri la kayakaya Yurilim be la payapaya Ni dee ti bɔri ma boli ma nyama ni n kana Zaŋla n suhu ŋɔ zaasa zaŋ niŋ a nuu ni wayo n yura Domini a yurilim ŋɔ yuli zaŋ shɛŋa wayan kuma yɛligi N di wahala yuuni pam N di wahala yurilim zuɣu ka ti nya bɔ yɛn chɛ ka n zaŋ a diɛm a. Ka bɛ yɛli Gajana ka o boli fitanim maa na tuuli o. Fitanim maa kuli bɛ ni shɛŋa saani tuuli n-chaŋ chaŋ ti da. Maa ka a kana ti a chɛ ka a gbaai yihi laɣiri faai. Ka luɣi shɛli drive kana maa, amaa din bi saɣim. Din bi saɣim. O ni zaŋ shɛli ti ma maa din saɣim maa. Luŋ ŋuna ti ka n yina. Kana ka ti gbaai zaŋ zaŋ chɛ ti a ka a mini Gajana zaŋ a ʒiya loori maa kam ti yihi li na. N yɛli ma ka n ka n puhi a ʒiya. Tɔ! Tɔ! Niriba maa m-bala amaa chɛli bɛ muɣisi ma pam chɛli ooi n ku tooi kpe tiŋa niriba maa m-bala n nama maa bɛ yɛlimi ni di paana m mi ni sa wum n sa nya a mini n diri maa ni be shɛm maa di bi ti ma ni n chaŋ shɛli polo ti yuui n ku chɛli ba ban yɛla bɛ muɣisi ma. Di niŋ ka yin kana ŋɔ ŋɔ ni kpɛm ti mali shee bɔ ni a wumya ni loori maa saɣim ka lee niŋ ni fast tiba liɣiri ka bɛ chaŋ ti yihi liɣiri maa ti niŋ ka kpi so hali ni sa nya alahiri maa paɣa shɛli din sa bɛ ti sa chaŋ zo maa daamiliya maa ni din sa buu maa bɛ yaɣa loori maa ni bɛ bini mali laɣim ni chɛn ili ŋɔ ka lee gajana ŋɔ n ko n kpɛ o mi ka o bɛ yi sani ka o buli n kpɛ ka yi Ka bɔɣa zuɣu. Mama a yɛn bɔri sakuru. Oh, di ŋuna kuma. Ma lee zaŋmi kana ʒiishee ka a ti daŋ maa kuli. Ayi ware tu ra yi yɛra maa ka zaɣisi ni a kugi mini doli daa yaa a wumsim bia maa wusiri suŋ m puŋɔ din ka bi labisi o na ti zaŋ ʒili ti ma wula ka ti niŋda N daa yɛli ka a niŋ nahindila bia maa ni n ku chɛ ka bia maa nya o maŋa n-vuhi. Dinzuɣu ŋɔ, o bia ni niŋ amiliya kuli hal ni zuŋɔ. Ti na mi ŋun bi dam li. Ti na mi wum o yɛtɔɣ biɛɣu. Ɛhɛ. Amaa ŋun ku ʒiya ŋɔ biɛɣu kam o complain kanna mi. Biɛɣu kam o complain kanna mi. Hali ka bɛ ti di labisi o na ti ʒili ti kaman bɛ ni zaŋ o na ti ʒili shɛm ŋɔ. Ama din bɔŋɔ wula ka ti niŋda? Eh? Wula, eh? niriba ayi na pumpɔŋɔ. Yɛlima yɛlima a niŋ binshaɣu yɛlima a niŋ binshaɣu. Wula yɛlima yɛlima to yɛlima yɛlima naawuni zuɣu daba shɛli niŋ bɛ maa n bala maa yɛlima n wumda yɛlima n wumda Afam kari Rukaya o ni daa dɔɣi maa ka n zo Sumaira kana n-ti yɛli ma ni o ni daŋ ma dɔɣibu maa di saha ŋuni yɛn nyɛ kpɛma dama o bia yɛn deei kpamli ni di zuɣu ni yi di saɣi ni ti naan ku o hali o ni daa na yɛli ma gba man daa na yɛn yɛn ku tooi niŋ lala ya hali n ku tooi ku jɛŋgbariga bɛ di ti yɛn ni daadam ka o daa yɛli ma hali ka n ti saɣi ti o ni bɔri shɛm maa ka daa duɣi shinkaafa din dali maa ma din ka n yɛri maa n yɛri maa ka n daa duɣi shinkaafa din dali maa ka niŋ jɛŋgbara tim yuɣuri dinni ka di kana di zuɣu ka o daa kpaŋ o nyɛvuli Zuŋɔ mi dabisili ŋɔ Rukaya yiɣisimi mi zali ni o ʒila saɣim chaŋ ka guhi shɛri jɛnsa. Ashe na tuma kara tuma ma. Oi, ware. Ashe ni na kuru pefa. Zaŋ shɛri paagona yo. Ai. Eh, bole ba. Bole ba. Bole ba. Bole ba. Ya ti Duuma Naawuni.